besiphathele lenkqubo abashumayeli abavangeli ibandla lonke likhona imva ngemva zenkonzo imibutho ifamily ekhaya yonke abantwana abancane nabo bonke Nkosi yami abantu engingakwazanga ubabiza balapha ndibulisa ngegama elihle lomfeli nomfowethu Yesu Kristu amen nje indawo endiphakamelayo kuzawuthetha ezithethi izibhaliweyo kodwa ke ndithi mandingathi cwaka befanda igama lami ndaba ngumbu malume kanene umbulelo ndiyathanda ukuyibulela into mandiyibonise enhle kwangelo xesha ndingalimali zitishana ndiyayibulela into nenzileyo ndiyibulela kakhulu ubuhle ndiyayazi into yoba andizuba nalo ithuba lokuyithetha le nto ndiyithetha ngexesha elifanelekileyo ke lokuphakama bakuzothetha wena principal ngokwezitishana naba bantwana apho ilele khona inkonzo yamawisile ilele apha abantu abakwethu athi okwazi ukucula ngelinye ilanga owaqala esemncinane ukumkhonza uThixo wakhe sisuka apha nathi umfundisi lo wakusasa ndibulela kakhulu ngokuba nixhase le nkonzo mandibulele umama mongamelikazi neexecutive yakhe nomama bonke abalapha ukuzoxhasa le nkonzo kagift ndibulele boba amadodana amagildas endiwabonayo abashumayeli ngokuzoxhasa le nkonzo yabona ngoku nindikhombise enye into uba nuphethe umcimbi abanye abantu bathi asinode siye phaya ngoba yinto yomntwana leya ndiyayibulela loo nto xa uzothetha principal kwi-consultation ebisematatiyela consultation ye-Sunday school kwisithili sikamfundisi uNkibi itishala zandulula okokuba makuxhonywe ibhatyi yabantwana yathathwa ke into yaziswa enkomfeni iconference yayipasisa loo nto inye ngoku into esenziwa yicawe ke ngoku ngumgaqo ngoba ayixhonywa kaloku ngaphandle komgaqo ithi loo nto yenzeka ke ngoku le nto yalomzalwana wethu ongugift ikhadi elilokuxhoma ibhatyi lisazo lapho lifanele lidlule khona xa selenziwe libonwe icawe likwazi ukupaswa ngoba liphumele ezithilini ndifuna ukuthi ke next time mhlawumbe kokwenzeka nibone ixhonywa niyayiva lento ndishoyo babe nemibuzo abantu yetheni le ayikapasi seyipasile kahle kodwa ke lisenziwa icawe ikhadi lokuxhoma ibhatyi yes so ke ngondifuna ukuthi xa uzothetha principal bethi mandenzele amazombulelo family lapha ekhaya masibulele nje uba nisigcinele lo mzalwane nimgcine esiye ecaweni ngoba ukuba masibe lapha okwangoku size ngayo sizoyiqhuba le nkonzo futhi sinothando simthanda simazi kuba nongandikhumbuza uba eliqhina welifakwa ngubani noba kekho apha lo muntu lo simazi ugift walifaka umfundisi uMankuntsu eliqhina ndizapha ndinoxolo ndingathi ke nabanye endifike sebekwi-Sunday school angeke ndibangcwabe kodwa ndifuna ukuthi siyabulela sethethile kuba uphethe inkqubo apha nimyeke uba hayi akenzanga nto liphoso bantu abakwethu masiyilungise loo nto kaloku xa ungumntu wasecaweni iyavuka le nto njengotata bethetha abanimvula utata bethetha bokwaqopana uthi ngathi ndizovela into endiyiyo mayivele into oyiyo njani hayi mayivele noba usebhasini mayivele into oyiyo ubungumzalwane into oyiyo so nomphathi inkqubo ke ume phambi kwabantu abalilayo makavele umthetho wakhe unebhandishi lokwesula inyembezi endlini anti kunjalo abantu abakwethu akenzanga phoso qha ke kuba kaphe wiske sisazi uba ya siyabulela hayi manje akugqibeli principal